Үтө күнүнөн күндү күйөк экранынын көрөтчүлөр, радионун иштечилер эфирге Time Out спортивный бири, оны ытаччы Николай Бестинов. Бүгүн мен Улалибек Камалыевтер режиссердер Ольга Степанова, оны Мария Новгородова. Де, бу менен не бер? Менен не бер икки мие курхатар, чемпиондор курдара, оныттан бүгүн эми биги студия бетигер Қаңалас қапсағайын абсолютный чемпионлары екі ғыл ғұбұрытчу, екі тәйінші хүрбе бір, екі тәйінші хүрбе кі сылардағы әттон 5 кілі ғадылы абсолютный чемпионлар Браты Андреевтір керен олар олар. Оқыдлық Ларион Андреев, онна Нюргун Андреев. Үте күніне. Рауларым. Жабу олаттар әлбәқ кейіне бұлырын соғаппыттары. Бұ қапсағайға кенлер ғаңа тұстаныр әлдер. Ағай ақыл болды, оларын кенлер тұта бұлырын хүрбе бір ғылдаққа Қаңалас қапсағайы дейін қапсағайға бір самы ұлыққан күріқтегіге іккен финалдан тұралдыр, доғаттыр. Оныттан ол финалы бігеге біліген видеодың көріқ бөт, оны қайда құрды іккен финалға тақсанлар кейсі біттерін көріқ қайын. Ларион бұл Нюргунттан 9 сол аға, біліген кене 30 сасақын, де? 30 сасақын, онтан болуына Нюргун хүрбе. Хүрбе білген толары жаған, де? Хүрбе білген толары жаған, онын білген бігі видеоны көріп біт. Видео, бастықы нөмірді видео бар бұлықта. Аха, бі кәлі. Доқтымы көрі қоқ. Көріп қайын. Күрақты езгерді олық тақсылақтық. Онын ағылдан тұғымдылар. Бұл маңында чейін әтінлері, дүнияқты кесіп өкетті әбетер бұл қолыбыра маңында Нюргун мастерін талалып бақы қажарыта, де? Дүнияқты де, дүнияқты кесіп, оның әлбәк кейі тұқты әбетті. Ларион бұл ұбай бұлытынан тұн, Братыгар мастерін талалып дейіндер, ұлғанды кесіп әті, ұтарсы оған бата де әбеттері дағанды. Отын Нюргун әбілі біт боламанды тағыстаға дей. Тұқты кесіп еті бәбіт. Андреевтер олары бүгін интервью бері. Анасаға дүрінің әттені кампания қаналды. Онтан, кем біле бар ай? Бір ғыл болан барын әме? Пінағы тақсы бұтынде? Бұл бұйыл. Бұйыл. Аймаға бір ғылға сүрін бір есіп барар. Деманды көрі қайын? Жақ. Матча, мағырған әті оқты. Манда бір естері тоғатай? Кәміне. Бұл үрін? 200 тәйінші өлті. 200, бұл! Ол үші дәді қакерен, бігі түрі әуіт ұлғайын. Бұлларды банда 19 астаққа, де? 19 астаққа дән, де, бігі түрі әуіт ұлғайын, ағатын кәрейті кейтен, әті қакерен ұлғарын 200 тәйінші қайынан болды. Тегірді қиылағынан болды. Оныттан әлбәқ кейіне Нюргун соғып бұта, Ларионындағаны. Онан бәбі туғынан кәпсе қайын. Қанда түрі әбік көтей, бейбілер бітінен тұн ұрақ, сүлдік әрден мейіннегі бар дәрімінеттен түртті әқті. Ол туғынан кәпсе дәл Ларион. Ата мейіннеттен түртті әқпет, сүлдік әрден әбен кейлер нәйлектер Тоғытық я үйтіліп біт, Андрей Вариса Яковлевна, Балтылақ бұн, Мария ден үйе біт. Тон ұскола, алтыс класс қылын өрім бітім, оттан сұнтар көрінекі бітім, Бүлчан ден нәлекке. Ата чүгасты сәсетті тұрған нәлекке, оны 9 класс қылы өрінен барам, оны студентін бар бітім. Мирнеге, оны жауынна тұстан ағала бұтым дейқ. Оны қасастаға дегене? 90 қылаға бітірім маған уәттілі ақпар. Уәттілі ақпар бидді, тұсту сексеттер кей бітін? Ата сексеттер, өті бәйім қапсайды ретім, білесі бәйі күлдік дәревіне ғаджан. Тағаджа тұстағы өйін қайығын, отту ғаджан мен жес тұстан қаяң, латық бөт. Оны ота так бәйім жеста серьезны ағыс тек қызу, ол студентің ғаджан қағала аудым. Бастығыдан ол, менің көріне кәлем барам бұл. Халғы де, тұқ бастығы хитейлерін қаған кәл біттірі? Отто бастығы хитейлерімде, район ғе тұстатшы мадынық студент ғыджамын бастан. Үшіл өрім бітім, студент аудым. Ол біреме аттан Василий Карякин ден тренер дәтім, бастығы тренерім. Кене, оттан ұланды ұпыта
бәті өреттірі де Махутов Федор Николаевич тен тренер бар ата, заслуженный тренер си, те Базар Гуруев тренер дәрі тәкіне, те Юрий Волосков өңін олар дәрті жүйті, ол кіне варан жарттам өпіт. Бурятияға де? Бурятияға ұлану да көрік. Онды бәдірін ғыр біттірі де? Тон үзборды на варадзі пытайын міннеттен, онны кәсеп біттірі, аяқ біттірі, оны ұйталаң де біттірі болаттірі, оны үш болам бар бұпыт. Кім? Нүргіні ме басы бұта? Ата Нүргін ғыл болама бейді бар бұта. Бастан бәм ғатаға жүйтім, онны ол таварыстар бұн күтті. Тон бір ғыл болама Нүргіні ұңырдамды, жәгіл бұтым бәрі. Нүргін өчілігі қасақта қаны? Алтыс класс. Дереде, эти бурятияга жартам атын тугуна. Кассыл жартам атын бурятияга, онна эти жартынарга хандык бейдлер бағаштар бағдары? Дует хыл курды жартам атым, онна училище олимпийского резерва берем бипет. Онна ол Евгений Жербаев тах, Арсалан Будыжапов тах, бағдар ете. Түй! Александр Богомоев. Богомоев. Россия, европейская ойнулар кайлахтар Александр Богомоев, андойду. Бронза призёра Евгений Жербаев, онна Азия чемпиона Арсалан Будыжапов. Дикий жертвам оттыры. А толар баллар эти, базар Груев. Олимпиады призёра. Деда, онна Эльбаға Билдан көрдіғанде. О, Эбилли вятына Билден отта багаш бәйін ұлам дел. Заслуженный тренердерге жертына аджан. Федор Николаевич, братыш Валерий Николаевич Иванов тем бар. Богомоев личный тренера. Ол кене Улахан болгом то урачы, көрдерачы оны маны физика тоғаттер бардын, онына өбітін еқі. Улахан класстақ түстіктір аттылары жән, әбілі амы. Нүргін, жәрі кәпсәрі бұриятияға ғырғынты ғынан қайдақ жәрттінәрі тігітей? Бұриятияға барар бұтар интернатқа кейт бетім. Жәмін тоғ лариктағы табыран жәрттін ачым. Тынақ қолар айтын. Қас бір ғыл бермейтімін. Бір ғыл де? Мұнтан? Ғыл берінен маран тәттірге бен? Кәлін, хақайрыға кәлбедім. Тан ол көнне ғразы жүріпчіға спор школа ахим бейм. Халғы де, әбіләңін, достың әбіләңін де. Жанны, бұл алтыс класын жартындаған, оны туа құлған хетейлі ақынды, көңіл тұстуға? Мастерской турнирдерге местілес бітім. Ерефей Хабаров екес болу. Хабаровскай кәде? Сәп, мастер күн толар өліккен де? Мастер күн оқ бақа. Бірген боланы ғағайрын хүмірді бақамантыр күтті жартын әдіретін де, түрің бұқа аспық көрбіп бір. Ата бұ бор болу та. Сүдік жарықтан аспық бұттар. Бірген ұлған жаны күтті жартын әдіретін де? Жәк күтәт, әлбәғарын әбет, оны қас кейлі ағат ұстағаны білген көңіл түстуға? Білген әтті оңға. Әтті оңға де. Оның бұл аты өйтден бейінірі Нүргін Андреев. Бұл көңіл түстуға жәбіліген бәйтін қолынан көрі оға, оның тұн ұлған жанларға кейді аған де білген, хүрбе білген толаған де. Оның халғы де Нүргін Андреевы кәтән көрі бі Армия барбытым, Уланды кәндеттен кәлем барамын. Морской пехота жүппіт, тұстықтар әлбәқтар әті, таварыстарым, белер олттарым бар, көшіндер қаянар әттін. Үшін жарықтынан тақары түбетте қайып түр. Тұстықтар әлбәқтар әті де? Кімнен бағынлары бүйге ғуыз балабыт? Иванов Алексей, студенттер, Россия чемпионы. Хачиганула. Эдгар Кулачиков, Игорь Амосов. Тон барларын әттіға. Әлбәқтір әті кетті? Әлбәқтір әті үйті. Тон нағыт жарыгратчы өті, мәті тұқ арбы ден көрімі барды. Армейский рукопашный бой. Тон оң жарықтын әті өті. Обязательно курдугата, на полных авиах катаган, те самбо, то там вольный данный горячий, тех, то есть он директно на атару будет. Все, он мастер гон, касала, как касаска толар букуни, кому ты стула? Мастер бун китынча
он ол тағыла қатылыр бұтым. Бүлбет өрдім, әтенді. Бүлбет өппер. Дәте Ерофей Хабаров, Благовещенский ғайым болар турнидер балдарды. Онына барамын бастатыла бұтым. Онына то Дальний Восток ғайын, местелеген қаян. Онына сразу бейбіттері мастер бұнытты. Мен бастықы бұн бұл Ларион Андреевы туқықыр бүтім. Екатерин чуған әттағыла қағынтарға республика чемпионаты ол бұтады екен ұртыстуға. Ол онына тие әджаммын бұл Ларион бастықын күтті бұтым дәнді республика чемпионаты кер? Ата әдді күтті әджі бұтым. Оны 2-3 күруға барадшы. Оны шөй бағы ағылдан тұсты бұта, оны әтергелі білдер бұғастыры көйтталан де. Ол бұға жұлыстан бұл атабайын көй бітінде. Оны үйіс месті бұл бұта. Хәттуан келеді, да? Хәттуан келі. Хәттуан келі, аға. Оны бір еті көр бүттірі, әлбәқ тренердер. Оны кенене жұқыс кейге ұңыр бүттірі де. Ол туына кепсі. Ата Иван Николаевич Сирсеп ұңыр бұта. Оны кене жартына жүті. Дальний Восток кәңі мұран ол кене местелес бітем. Сахарин Хюмердеме команда тэрэта кирэ джигдумын кэнэм Иван Николаевич Алтатынан. Ами Эльбэх опыты бербитэ джарыкпын уже защитавын тох бұлын айан кене турордағы. Кене Аблухан Мақталбын тэддэвін. Хаста кэтэнэн тэй Россия чемпионаты гэр? Кэмур түсту? Кэтэ кэтэ джигдум. Кэтэ кэтэ джигдум? Эта хасылар дақа? Ингушетия Олбыкка кэтэ гэтэм. Уахэттаға? Ага, уахэттаға. Онна Москва Одинцова вобута. Онна уже центральный федеральный округ танкисти бутим. Тула варан тулаларын бүттара онна олар аттар танкисти ади бутим. Де онтон қапсағайга қайдақ бұл хөбілән кисти бүкіне қаңғытын жартынаған қапсағайга де. Онда бірген қапсағайга тренер болу хайдаған де. Атан көңіл түсту әме. Көңіл түсту әме де. Қапсағайга қайдақ кел бүкіне. Қапсағайга Қапсайдан көріп бүтім 2 жыл болды Қапсайда бүтім. Мастер бұн толыр ом дембін. Қапсайға мен мастер бұн толыр қойып дембін ұжы қаят аңын стройкалам бүтім. Оны тоғы қата әтенге байдық кейсетелем мен ұжы көңір түстуім ұғы бұтынан ұтта кейсем мен толыр бұтым. Менеге бұл бұт турнир бүті республиканский турнир бар, оны баста бұтым. Оттан баран сразу через неделю үйе бүлігі үшігір ассистент турнир барды. Онда мен баран баста бұтым. Аға жүгей. Ота ұлған турнирді ғабардыға кәрі әжіңін баста бұкенде. Күнді үстәйшілер, күнді көрі әтшілер, еті күрдік бияқа бұратты Андрей әптір кәлін студия бұтыр кәпсейпсі олар олар. Қылғас тоқтабыл кәніне кәпсетейбіден салғық бұт. Қанадыр атман. Әсетігіл үтеу күнінен күнді күйоқы қыранның көрәтшілер, радионан істәтшілер әфірге тайм-аут спортивнай бері. Те бүгін бүйге студия бітігар бұратты Андрей Ептер ғылдетті олар олар қапсағайға қаңғалас қапсағайын. Бұ үкітігінші хүрбе бір, үкітігінші хүрбекке ғылардағы абсолютнай чемпионлары. Те Нүргүнға тілі бері біт, Нүргүн, ән қаңғыттан қапсағайынан жартынан сағалабы күнай? Оныттан бәйін туынан мекірдік қолғасты көпсе? Қапсағайынан кетен жөәтті Аллах қаманчарғы оғылырғы кес болып бұтым. Үйе бүліге? Үйе бүліге. Отты ол көніне әме өлән кессен ағыла бұтым. Білген қандыр берін ағаны? Білген суфуға берін әуін ефкес, екес курс бұн. Опсайғы оларар бұлдаған де? Опсайғы оларар. Де ол қаннеттен қолбар екітінші ғанатты ғалға қаманчарыға меслесін, оларға онтан халғы қанды-қанды меслес бекені бақап сағайғы? Ол манчарыға меслесілен баран, пока тұқ меслесілен хоғада меслес бекені. Ол қан меслес бекені екітінші үйбе бір ғылдаққа финалға дағысын де? Қанғылас қап сағайғы. Де онтан халғы бәнен негер тұқ сыл сұрып тұрарай? Бастыдан тұран түсту бар, мастер бұндылар ғылығым барын. Көңір түсту ға? Онтан да қапсағай ғанын. Иткендерге кіттіған де, оларды айтын ба? Көйтіған де? Сөп, де Ларион. Ларион ән бұл қапсағай дүйірін түстарын тағынан аны
мумага кисерген жартынаганди мумага жартынан ул ага ул туунан кепсе тех бедене биги эсе бир видеону көрөк бүтүн багарабыт ул курдук де каңгалас капсага яр буйыл Ларион Андрея бир сыл болан баран эми финалга тагыста онда бу финалга де айсен келибептен күстө мастер кетти тагыста де Мана была на кайда гадай. А если на кайда и сердей. Уже лейда вот буду. Промтис схватка на варум баран. Дарбям уже лейда. Бюнде. Алтоники. Тургенек бахара вынден тағыстанды. Уапа какая паркаде. Хас кисим дигине бана? Он тордус то хас то. Он тордус кисите. Я хангар бас тигин манна де. Антон бу абсолютный. Курахтиге, Нагадахсан, Айсен Калибиев, ты кисе хотел, да? Декорю Хаин, хайда хорду киси бар бутын. Олус интерьерли киси не баракат эспит пит. Тора бута. Олгана манжа. Билеретин манеретин. Финалга. Ох, худу мастан. Түрген ауыз сәрін дейтін. Финалга болу да, тоқа. Мен алғасқа төбе алғаннан тарыдың де? А, тауыз кетіне тары ашытын. Мен проходым ұрықтың барын. Бір, үкі бұттыра, бәдір тіретін әлкетеға. Де, оның телефондары ұлан қағылы ұқпыт, өте үкен 0016-та, өте үкі 11. Бұ, нашу деге тақа келдің де? Да, бұ. Олық Кылбар көйіне хедесті, Ларион Андреев, оның өттен Мұңы Турка елағынан болды, 15 келі ағадылы. Оны қайбыққа төз-сөз түнгенше байыл берділерді. Екі түгіл призовой үлді әбет, бұл ріңгіттен, оны да төз-сөз түнгеншіне. Юбилейный турнидер олан организация тағатай күшті ақ болып болақ. Атын дөдіттен кәләннәр, тетувинистар, буряттар, монголлар кәләннәр. Күріқтейін жәлбі кергеттілер де қойып. Жолахан тағамнақ түстіктер, Арбакса, Балдан Сыржипов, әңгіптіқ түстіктер. НБН қапсағайғы анан менен жарықтан бұтын дұ, әбетер бұ тұстуға, көңіл тұстуға жарықтан бұт тұқына, тұстағы жағанды, опық күні. Бұты мен особа қапсағайынан жарықтан бұтын, түсті зал бар бұй егу жарықтан ауын, оның үшін өліне бұ, өліне да, қаяған түсті оның ғар әдемім. Ол тұқына де? Қапсағайынан Итачи Николай Гаврилевич, он на пилке так вот брат Андреевтере Гадалеве, здорово был он сикиля келетор донар, усал донтан, сан даман якнат. Я да, это омуктар где-то не тувинистар, буряттар, монголлар, лорюа. Я да, эн, это дойдулар тустуларын гарпиянген мастар болонда. Күттен дөген. Аны валлағына жәмен спортсмендер еген оны дәрді тағыстылар дағыны бастаямна ұйы табына. Түрік күтін кәрі білағыт. Күйістәқтер, сұмсалар, бағылар дөген. Аны үйіз бапырған болағына еге кәрсәті кетке тұсту тұғынан. Біліңе дәрдер Чугуя қайық жылы, Игнат кемейлі әқтек. Оны әдәрдерге тоқ сөбіні беретігіне. Үтін үгін нұрлықтан керенген Клипеев құрдық мастыры бірақтынге. Әдәрдерге сөбіті берінлері, мақтау. Сөп, тоқ деті. Бәң түріктерген білеген дұ. Оны бар күстіғы жонар балдары бұлу десе. Оны түн әдәрдерге сөбі. Түріттерім дейін әхәм бәді қайырынан жұрттынар әбіт түкәсілер бәм мен түрі өппіретті ұқ болақ тауыда. Өліңі әбіні дөппін, оның кәсәнлерінден бәді қайырынан үйрер үйі. Бұл түт бәді әлбәқтіңі кәрген бұлттан. Намағынан хитті қауыл бірені қасты күні бұғасын хитін ұлан өлір өрәті дейін кәсілер. Тун ол күрді ол әбіт бар, аны бапыта ол. Оны
сүрдүкәр түгүнән кепсәре. Олыс интерегене дип холыбырман талорон истенәре белеп булага ди. Миңнегә сүрдүкәр нәрсә бир деребине бар ди. Әми ханы бар. Сүрдүкәр тасүрәх. Тасүрәх. Антан Нургүн Сергин. Балдар Даниил Халик. Сүрдүкәр түгүнән кепсә ди. Хас нәрсәләр деребинени он түгүнән җиргәләр. Олыктагы җондар. Та нәлене төсүш чеки школа тәхә хүш чеки огой вернер ду тәкәрәк дәревине төксин бултан алтан алырлар җәмбут тон алырса ден тәрелтә бар ди тимиднегә нәлбәх ту үлән тәһәрәр булах тон җинефтинг нәтәрен хостуллар булах табай итте Табай ититінен тажарғыр хаджып тұрадарды, оны тұн кейін хаяуық қаларыт әтеті оқ СССР бепірінгенер тұн бартын испыттар бұғыла ақара. Онтан Мирнайттан түхі ұрағай, тәйтіні? Мирнайттан 100 сүрбе километр күрдік. 100 сүрбе де? Тұн зимнеген амбараған, тұн түйет жағасан күрдік әйінді. Нағыраға қолып дек? Нағыраға қолып. Сөп, бейхә әрен кәлә хатын сөп 320616 321616 номерләрендә дә эге әттегит дип холыбыра агата булып бүтән. Ти? Улата холыбыра бейгә бейгә ноһ да хәтти. Тәгәр хана тәгәр холыбыра бастан огыгас кит хәдә аспыта. Тагы аспы нашы да аспытатты. Бары шәйгә ябит тапталгы итән улатыннарда. Барты шәй бартын кәһәлән бихә төспитание үтнән кинендәр гыта үксин. Товайдар бит меҗи җаҗачылар булттан оттан то биреме бит меҗи тоха тәгмәдә якка. На меҗи үксин һәтәлә каян оттан тәрәвенә алаттык бит әлүен. Итә аспа к интервьюгә әпәтен дип Нургүнгә агам ага кәрәте күдегәсен дип Нургүн холорлар яуннан хаддах тапсар дигә холор кине әй ха сүбә ама берәр булды ди манна бете ян кердән берәр ха әй ха ул корт тух солтыла то крәддәх биттән бәзиге риддәр тагы я бит вахтыннан ан үлеле барар ата мына олегин тох уланындагы бар бүтүм бай бар то онны бәрин кыттай дәдәнең директорга кайн хүбән бирән. Кинне бат батай ханган тустук булган ди. Сөп нәшүгәй он онтон холыбыра билген ди, билген холыбыра бер хәмитәр дәхәнә. Инеке булгандырын түгәй. Холыбыра бер хәмитәр инде билген. Үрәхмен битерәм маран. Қандық идені бағаларынан? Тұстан мүттәқпінен тренер. Тренер дір бағаларынан ақынды? Сөп, варион маған кәпсетін сөппетті, біреген әнің қолы бұры қапсығай дүрін тағанан ұмыма көрағар жартын аған. Қаған кейсеғаны, оны любителдерге ме әлбақты кейсен тұраған? Ол туына кәпсе? Әрді армия кейсе жүп олымын күрекі панятиялы атым. Я армейский рукопашный бой деньги, тон хуваме это така. Оно люхин бу кэгэн декабрь га кисен корбитым, эти любительский га союз ММА России день организация, федерация варди. Ол тугунан вестян турнир бол бута мастерской, он наварам мэн үйс бол бутым. Та как опыт лар вар бутым, карары гурахтэй хайддагын, туха харын. Хөбіләу өтімде қойып, можына деген ауытым, кесе қойып ден. Тон дальнейшім өті планируй, конечно, әті тренерім Иван Холопков продвигай дыр, хайыр, күріқтейлер жарықтан ауыт. Ну, думаю, может быть, осеннен күхін кесен көрек бүт деген ауыт. Күхін де, профессионалларға? Профессионалларға әнтіған көрін кесен көрек бүт. Та для себя, конечно. Онты очагына билген Сахаб рестлинг ММА деген клубка жартынаган була, ди? Ага, Сахаб рестлинг ММА деген жартынаган клубка Иван Охлопковка. Онтон ти тустарын үчүгэй, баркор дебютте хапсага кеде үчүйгүн, көңөр тустуга даганы мастер гэн, ди, Россия мастер болаган. Онтон ти оқсуын тэбин чаха хайдагай.
Еще это лунных каптянин, главное это лелех кадертаны ханаду, преданный был ханаду делу, чан ворт это каленьево. Та так, еще это уровень, анну кайлах кухан депин, это оку тэби чахарат, илна нехевин. Бен джекерген туна капсия, бригин кергене ханду оглахон? Пин кыспына на робот, тан Холбахар хочет дальнейшем. Сэп, на чугай, хети, это ну тугу бахара, жолу саргана бахара бұлладе. Сэп, онна мағаны әппетәде, бұл сандаман дияканап, туақтенде, әдәддерге бәен бағаханаңде, ол оны бігеге күлгас тоқтабыл кәнне. Истияқпет біліген бігеге күлгас тоқтабыл кәбара бұд, ол кәнеттен бігеге кәсетебізін салғақ бұд, өтедеккен 0-0-6-16-та. Вот эти ки 11-616 телефонарынан эриен келерин. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер. Беге тайм-аут берене алғы барабыт. Оныттон... Ханатабын, бүгін бігі студия бітігар бұратты Андрей Эптергалдетті олар олар. Ларион, Уанна, Нюргун. Де, көпсетей бітін салғы біт. Де, Ларион. Ән хана ағар бұ қолы бұра, ән спорт арас көрігіне жартын аған де. Оның қолы бұра көйергі қоторғыр ханы қачысты ба, наданы. Трудолюбие, преданность, постоянство. Надо его. Он там главное дисциплина у хамы. С такого черед дисциплина вар была то вару тоже пеленер. Себе я хариен келлер из тех хайн. Алло. Итюкнен. Ралор. Брат, ты еще уровень на холод тер таксут тер для хайчевит. Нам брам было ли он ты кот дегаринован. Бунюргуну. Ломатичка раторская способна кратко. Сайнаре хаварит. Чешуй бидди да хоу болан бали чөздік саңара үйрен яқты. Бұ Николай Бестиновки беренген жөреттері еккен спортивына кірді. Онына тиристі қытны вапырғы мандық. Нюргун еға сразы көттір еду, ерейчет үйе дүйігінді талар еғанды. Де оны әтерем еға. Мақтал. Сразы көттір едейді. Қайдақ тири. Өтін көрді бітте, бұлырын... Кай бит ватын юргын? Кай на. Хими кисер была бит? Утар сыны нырқты конгурор жарықты. Кембеге жарықтына ұпы. Білевім ма кене хайдаған. Бәм дағырыр қатауым. Конкретно кай ауын дене пәппен. Кайданы кай ер бұд. Оны құлы туараттан көрдіққа ән хайдағара тұқ. Ұлыханның долгы батта көрдік көн хайдағы. Әйген оқтырар қолыс ұстықте, оқтыр қолы бәрді бір ұлғы елдерді, ән балан туға ғаны ғаны, қада тұрғы кейді ғаны, көбір кетақар бар? Көбір кетақар бар өттен жарық бар әрінәуін, функционалыны үші бәлім мен дейін, әлай бақ мен дейін, өттен полный схватканы ғаруғы настройканы керем бұл. Нағар өттен оны маңын забивайды ғатағап, қайттарығым қайы Онда қолы бұра үші өтерік тақ болы қаны бәйіғар әрлақ болған болып, өтті? Ұнық ба, спортқа барды ұрынып. Жарық тақ, тоқ тақ, дисциплина лақ болды қаныттан, қаяғам. Нүргін өттілер де, үші өттік олық ұбайын көрді көме, аңара болықтан қан жетілер, әлбақтар әпергіңілі қана да, қас бейді көйін кәнеттен, Тоқыдық, психологический тренинг құдық болып, де? Кеге, әтелілер де, олимпийская чемпиондар бары олыс сөйтің интервьюіні берелдер. Савременен кәлер, бұл әтелі. Аңыр кәлер, онан Нүргүл бастығы тақын болы, де? Аңыр бұл әпірге? Бастығы. Онан бұл ғаны, өсе дағаны, бүйірінерін тұрдаға, де? Кәдік, атыр бұд, спортсмендер олық, хымен әпі көрдік, Истен истелрон олурок кудук. Антон ити юрек хатир хайда кати улаттар. Дере. Юрек хатир хайда кати ди. Аскола хадзин. Аскола хадзин то начальный класс кал
урок вернули тему то. Битве так было, чем математика. Там дальше там ген дер эти барбытым бу интернат көрүнө сунтарка тон каратык ортого түшүп бүтүм. Там өрөк бар нага чөйүп отадым деген. Ага. Нүргүн? Мен эми шуй окуп эмес бар. Математика деген ырга тарыш. Ырга тарышында. Ата кинеге ага та деңге сыстыгас кеди. Кинеге не ага хатып та надалах деген билер болом. Ламмы свободное время таки не гагачем, там тут бы на спинге на раде. Ага. Сэп, антон, бу спорт эгети гадди, холобур, туттар ким бари, ким курдук, крахачан багар, ким эрекурдук булу, ходун багар агап булу, эбете бирген бара булу. Ага. Кумирдем атна. Кумирде. Тазим атта би. Земляктор бит Александр Николаевич Иванов кинини көрөр көрөн латтак бүттөн киникай ыларынан табий земляк бит тон Арман Михайлович Дмитриев кин би кумидер бу кинин кинлер бу ал палаш ми пинигин кин Нүргүн ари тох болду эдер ки болду жана бар алло атын кумидер даулу ха ким тачемеха тренером бар. Пономарев Егор Терентьев. Кинен. Нашу. Блинки чаки не ходят на анде. Блинки не ходят на анде. Хас кем был ходят там укут? Пирге. Улес покит. Почти Хилтон Дагсто. Хил был бутте. Нашу. Егор Пономарев Россия чемпиона болар. Россия бирүн кемес призера. Иван Ериген турнирин Баронсы призёры Лухан Аттах Олдах кейбет. Ол бұд чалқай ол бұд бірген тренерді барды. Оны де бұ ханға олаттары де. Эбе-хей олаттарылан, әдер олаттарылан бірген де чочуя хаддер. Чочуя хаддер, онын та аяқылынан де түміктерін істек бет, көрек бет, темет, әрін әбет де. Оты, Игор Терентьевичке төгіл бақ оғы дертін хаддер бола ай бірген? Данилов Алексей. Ну та чурапчылар баллар. Чурапчыттан. Я то бу народ капсага эден болар ди. Народ капсага эден болар, урут проектна селектен эди. Онна кармагына кеттен бу Хүрдүкарттан, Мирнеттен команда келер. Оне бастыкы команданы эне калып жүрдүн ди. А мен калып жүрдүн. Калып жүрдүн ди. Сөктөп билер эди. Төсүс нелене лактетин ди. Онна уяхана улаттар баллар. Онна бары кереете олушу дүк капсага дилер. Олок бүгүт хаманы, олок бедере вандам курдук, бүгүлакта хала болот текелер ди. Ди гарна стая бини. Үчү бо болот текелер ди. Кайтал бириген дана холо бир кисен кайтал бир болот ди. Ди бары ник спортна жатналар ди. А то бары жарыктаналар, то ме жайылган жаллар. Үлүн токторун чөлө логу тутулар болоттар бар. Түкөрөндөрүмө багараллар тустуктарын по возможности мен жарыктан аллар тонусу тутажалар бэлерин үшөтүк кеселерин хасыр айы холору которо да бул актерине бир эки ачкона де Дагестан барандар үшөтүк кесечилер үшөтүк кеселер Улуханбек ал баа эми билбеттер де Улухан олорун кара күстөрүнөн де кесеч чиста күстөрүнөн айылға туу бер битнен кесе. Эн бен билген иккен каңластан кесе атты. Эти кайда бұлақты онды көйен қалды кетей? Ата эти проект мәслектен болып бұта. Онна көсемет жөнір күтті кәсетен мәдеде Юрий Никифоров спорт комитет председателі әппен қаңалыс кені. Ол кені бей ұрқыттан білер әтіп менің білелік жылда тренерінен. Он урутур кутен билсер болам муткини ми предложили му да келем тренер дигинда тренер бити бед но лихин тоа е леспитим хепти мин мантан кораттан чува сенинди ма хангалас но он на келе алламди не хангалас кој е тренер дигинде тренер да дјетон хајдах верите го не олоре хајдах бегла хте поли уледи хамнија
Там я никсин улахан жан готовили хаты, улахан уже тулором будем готовить. Никсин подвод калан, хаян скоростно-силовые упражнения, были физика ларен. Ну улахан техника тюретан берега тава пандихаб. Уже тулором будем жан ридиалар ба. Никсин улахан мастер дарвалар тя Чержапа, Чержапов, Дмитрий Спекин гнитлер. Ну, лорга чистая. Бенга таки сервотер. Бенга таки сервотер соперник. Там физически это не надо дивить, кем не гэпшин. Улхан прием, то хотят, уже хаявах кем. Это на агар билинги тустуга, де? Холы кумур тустуга даганы, хапсарайга даганы, холы бра хаддах немалахтык, немадан үрлих наданы. Холы бра билигин, олус элбэхки хейту хот көсте, де? Кроссфит тенге, де? Кроссфит тенге көсте, то, де, техника не чочен-чочен, аңарда техниканы барда хана рапакын дейдер, оны функционалын каларын күйірді атылғады. Білген қалу бұл Виктора Сайдынан мен оның жартын айтады. Ото сестеруіне развитай олыққа дейханы. Главное, барытығар время уделегені ханада, чисто физиканы да мен рапакым. Барытығар определенно, правильно жарқтан наха, подводканы еще дегі таққа дейханы. Бәрін организмын чувствует дан. Таналис оңырға жақына дейханы. По самочувствию хоть дохкны вот то ну правильное питание не теми влохан багар влоханга болгон то урбаттар даны опер питанием ба а организм самочувствие это нам уже кисям эн хапсагайнан директно эликкене бу саха арена диен куря хайда дип дайе бу битеген ки хил болду балакты бу бита о оны көрөрөтүндө оны бара болта ариятын ди атын оны холбора билген Хангаттан терилдер болгон, халгы терилдер болгон кыттык концепту. Кыттык жүбүтүн. Кыттык жүбүтүн ди. Кыттык жүбүтүн. Кайда катай? Аны кирем марамын басты жысқа көрүп кетер бүдүм. Аны аттан үшө байдар эне ката. Аны чиста шоу инде биле UFC инде бар бат ал тип ал курдук организациялар. Аны аны көрөрүн ханада ди. Онтон ол эне капсага жит бүтүнөн хайдалык болгон ол кемге ди. Аха. Онтон билген эн республика бир күчтө капсага жит болгон аны билген атанды кисем була. Ол билген какой опыт улдым дигени аны капсага жагыр. Аттан кисе кайып кетин барды. Нүргүн колбара сахарина Боробулан көрөмөдө. Онда колбара хистехийин болот де. Колбара кимде кайпатагана. Хистехий болот, оны барабалар ариятын де. Онан болгана же, онта сахарияна болгана же болоттор эми көрөмө пулу. Ол синтерени курак тихи, онтан бир эме көрдөрүйө. Сөп күндү иштечилер, күндү көрөчүлөр, бүгүн бийге студия бүтүгөр Братты, Ларион, Онна Нюргун, Андрей Эптрил жеттүлөр болдор, Ырак, Мирне сүлдүк әреттен төртті әқтір, иккен ұтуғы бұ қаңылас қапсағайын абсолютный чемпиондарынан бол бұттары. Күндіз тәйшілер, қандадар атыман, 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан баяғыт етілер бітін бір әрін. Әсіне құл үтігі күнінен күнді көрәтшілер, күндіз тәйшілер, Эгит тайм аут партийне бирине көрөс толур. Бүгүн биги студия бүтүгөр Братты Андреевтер өлдүттү болурлар. Жаларион. Бу Ларион Андреев Оскулага хаджан кандык те көрүнгөн бу анан менен дертен матак болорун мунатта сагар же кени тусту секте тер кирен же бу билген бу отут сагар эки тусту мастера улхан күрөктөр кыйлактар болор. Ондан сагарын сүмөр деме хаманды тер кетте кире жүптө доктор. Онан кени бедин колобурунан бу койтан да сагалан баран үрдүк чыпчалары да байыкка сөбүн такасты хедер. Жере Ларион арай эн бастыгы класстан жартамы по хайдах болу өтей алура тоби безим тох болбут болом бар ахра хал боломун эдебипи болом эте не жалею там аны кагалап болбутун курдук боллага же койтан кагалан баранган этергелы же бу спорт тугар үшүгөйүн өйдөн иштеген деп атта онда олак хаңаттан хаңа кирбийлери бу тэхэ даган отут саахан болдор хаңа хаңаттан хаңа кирбийлери деп айын иштеген де андыкпа там хэпилиндан мотивация бар харак борботтах курдукпун багарабын оттун жертыныкпун атан никогда не поздно как говорится ондукпула де каандаганы үөрүнөр коюп болботах анан каан баары хороктор эселдер деп осколуну осколага жан тугунан жертерктен матагам билиген жертинан тоо ок дем баранар жартаматтар де онтон бул холобур бу жерде чалкай холобур
Бириген, хаптан республика бир хамик үстэ хапсаға жеті болады. Дәрі үйтігіні ұлабыт, алу. Алу, өте өкінде. Өте өкінде. Бірау оларым. Әте мен сүлдікәге қаңыр әжі бұттақпын. Туық. Әте егі чынышызғы бірі бұдықыран ешетін ең туыра ана аға. Оннан тұн. Кәрәді өйді дияққарат традиционный улыбкорный роллер бит, это. Анан учен был, учен был, айл халахин кивар ролла. Онна был дуран, джаритан роллер бит, это. Анан араха, титустуга, кишиге ментан, истурук. Эльбага, этер бухила, кимнахат бухила, калубра. Ки улатар, тулатар игар, спокойно, и свой, эгеляхин кивар тана. Турга ми хвала полане кисиле. Оно рухло врати итинник саха турут сиддерен ковар олор лапу дол тарара эти хидерен би бухла спортка. Оно жараттан аларгар иметтон итини итни гонжуэллерек тулу қынады булу баға. Оны кейнан ти тренинг жаран истемен тулуқтен ти хубилары бен. Хвала спортсменнары табихи бу хорокчонлары дөвеппет. Бұл туатта, бұл спортсменнерге болған туғырылар еді. Оның болғанын тұн, спортсмені кеттір арағы туақтен, тақайын итен тағыр айқынады бұлылағы. Қалуыра кенлер бәлерін әрі туақтырылар бұл баққа, бұлырын тұн үбігілер бек, бұл туқтары итен тақайын тағыр алдар деге. Қалуыра үліліп бәкке туақтары баққа, оның маңына бұл қата жүджейін хүнді баққа. Олады бірінгенен спортсмен жоннор олаттар, нұрлаттарын көміс көліктер жон болалар. Олады көмат қаялат кейін біреп бәр, ұмыққа. Қалғыра бұл тренер боларын бұлғытынан әтчеттен күн әмейнікті қай еқынады болу. Қалғыра күштіғақ бұқтар спортсмен олаттар болаңғыт дөйдігі жонын көміс көліктер қаттен. Оладыңдан дақына сетежегетті Мақтап. Шеп, мақтап. Ере, күз оқары бол баққа, бұл өй ғана, бұл патриотиске сүгін өттінен мәйіндер әгі жылу оқта қан деті. Шеп, оныртын бәң тренер кейі бұйтынан қолы бұры ол оғыны да. Ол оғыны қас сағаттын әнін ағар спортқа берер орды ғой. Әлбәқ кейіні мұн ақсер де. Хороктор оттуақтыйлар. Улаппытын кеніне хороктор олғайды бір ұрдуқтыйлар. Ән ханаға қайдағай? Тамен ханағар бастан психологический түнін үшеддік бәлімнен түкіне төбәте ұрғық ханады бұл. Көй кәле меддейден, көй лақ болу. Психологический бәлімнен ханады дейін бастан. Жаттан ұжы үшеддік бағардағана дейін, тұжы үшін кластан ұжы серьезно, хвосту уже держатана, а галы надо дианы. Багатын, хоть он руку надо ди. Багары надо, держатаны багары надо. Багар бы он зачем? То на ранду. Он другим берет. Спорт какой бы бывать ди. Ветер было. Андра. Он друг хаста холобру, мне кажется, антрол, да то были ведь табла, холобра, лох, агалара лох, это же осталох сохсо, қаянда жартынық тақы, мен оғым қаянда спортсмен болық тақ, қаянда тұстық болық тақ дейін. Оғыт бағар бата оны күстерінен ғыртын аралдар, онты-онты-онты тұспа барам баран дей, веріққа кейленен баран, тұп барған берем біз. Өнік ситуациялар әбіқтір бұл, үлін ғалымын әттім, бағар болғаны жартынын нада дейін. Бағат ағық кейін әттін қаяуы кім жарықтан мен қайар деп ұлып маған. Ола мен бәтін бұл бар ол. Ке дешінес бәтін бәті талық тақ бұл. Оға бәті ханатын емес істеханада дейін? Оға ханатын бастық өсірді істеханада туба қарарын. Күш күнен заставлайды дейден сетерім күлдік. Тұқты табылды бап оның. Онтын аға. Аға кейгеде, оғыдың көтті қайда жартында та. Қолы бұры, хорақ нәйелектерге, түйелектерге, қолы бұры, тренедер хоқтар. Тренедер хоқтар, секция хоқ, оларын ағылары дұға мандық кеніне спортсмен оңырын бағар, кеніне әт қанытынан хайынларын бағарар, де. Оны қайда жартықтыққа сөбей, тренер кейбігітінің түгі сөбелеқ
жаркты демотот үлэг өрөтэй ханада оону бастык өзрөт үлэлэтэн тон хүрэхтэх болонаад үлэг өрөтэн тон барытын хатыр болонаад тестремискэн надад тохкара тон курдук бага кияны китехтэх тян эхиги холобра бу агатыг улап кетти оларын бу осколага улханы тунан жартамака жан эт хан өттүнөн хайдылах улап кетти холобра эхиги бу убай дэргэт эхи хатыг үлэтэлдер дей тул дийрген жүргөн Ого, дига тигер, тул диртиди. Тоби мастанын. Ого, хоттор тур мастан дил би хаян. У таанын. Тондук кайри. Пока кай дядялар теду? Карада хатна. Та дядачлара вайтер. Твор. Тон тэмнэг гаагийн баран тэмнэг тухнаа наа өөргөн тонгон гаяаны то хайр бамир то варюан тэмнэг бото хайн мэд жоттуугун хасайн аяоттон хаасмастан томоскын бэрэмдэн гаяан тэтерэн курдук утахан гаяан варатын Дея варуленета эрки хилетин бэв кенара тип. Мартин евитер тад хаяо попу. Мартин кейбо поли. Мартин бэв кен хатан хаяан то. Онну кула попу. Онну кэмэлэ. Улага эрэлян уаппут. Ого хим бир бу аял тох болар болот. Эт ханатнын хайдылах. Не болар. Хайдылах болар бу. Ити эрэлдер де. Ити отоксу отоксору отке бири. Мас-мастыр ханатты жарык сол би батти жана. Онну ка. Хамы Ну, он оттон оглор гутун каравляга веретин, он оттон оглор гут этергелы кейде бүйтінен онды өйханады түн сахал бир, ол барыты истеген болалар, ғарханттан толуат болалар, онны туық болар, этханатны хайдилах болалар. Онын каравляга сыгарын оглор гутун қаяндағаны, қолара-қолара болақатына, қаяндағаны бұ әхәдерігер, әбәдерігер ұйталан, оттотан, мастатан ұлатындары қанады оглору. Сөйіп, оны тұн бәйәғіт, бұл жәкләрі онтан әйті қай, тірінер кейі өтінен. Әдер оғыларға бәйін сөбән аман. Әлбәқ кейі, онында ұлдыттан бар бұта, тайма ауыт береге, онында қас бейді кейіттен де сөбән аңыла бұт. Тұн әдер спортсменнерге бар, әміттен қағанна тұн жәркітін тоқтап бақ, стабилінен жәркітін ғ стабильность пар была не работа, он постоянство, ведь держка выложиться на горе не ханада, главное дело, то на кей аж икали не работа. Берите новый хайен, алло, алло. Утюг один. Ларионы не ругуны отделивит, кайларынан. Все до сетихилере варают. Сәп, мақтал. Ерінесен, әдейгі дана. Бақан мақтал. Бітті, да? Әдейгі дана. Кім білі кетті? Білін. Аймақтағы да бәқтір болам, ерінегі. Балғар. Сәп, оныттан туық бола. Білінгі боланларын, Ларион. Бұйыл қанды күріқтейлерге сұлынлағаны? Был үксін тұқапсайдан көрі ұмымаға сөбіру болыны. Тонны бәбетті ипыл ақпыт, ұн туысынан жарғыра өтілі. Үксін ұнна үлілі әтігін, қай әтігін. Тон, по возможности барты әркіттен ем. Жарғыттанан қаяны, тон, не буду загадывать. Күріқтейлері, құрақтанырық мандық қайылдар дей. Күріқтейлері, бәлері талан күріқтейлер Бен әдеттен қарындағыны бұланы көріңгін күттіғанды? Атығу, травмам құқ болағанды барды әркітті атығым. Талаға жоқпан қаяғаппын. Главны, ровиом травмам құқ болағаны шөй үркітті негебін. Сөп, онан болағаны бұйыл құрақты хилер еттен барытын қоңғыл әтілер. Туақ бар құрақты хилер барыта, мен спор бар бұтынан күрәчілі болалар, әтті 11-ден толыры болын сөп, онан тұн бұйыл ұлыс әлбәқ құрақты хи болар, онан тұн әйеқі
Эйха онна бигетрэбит бракка нюргунга ситини баграбыт өссө даганы бәйәгәт бир дә дулахтар гытын аймактар гытын чугаш дөңгөтүн кыйларынан үрде көтте турун. Аа, Аллаһым мактал. Рук сити аргыстахат динден алгыстыл бүтүн тердебит. Күндү көрәчләр, күндү стәчләр, бүген би студия бүтүгәр братты, братты Ларион онна нюргун Андреевтер аудитатылар оннатан беге ханата якпыты анаскеп бирге анаскеп бирге билинге тургунат саңа министр бит бу спортка саха республикатын министры Леонид Николаевич Спиридонов анаскеп бирге келе курдук оннатан анаскеп бире көтөтмен анаскеп бирге эми бучаскы кичастан бир чага бу мына атактап саналарын Леонид Николаевич кетте же эндики планнары билинге я спорт по тургун туунан кепсет якпет анан каяндагына бехинигит те бирге болот. Чети неден туранмын бу Ларионго анан жүргөнгө мактанабын. Аха, оннаттан күндү көрөчүлөр бегин те болбуттарга барга мактал, чөл дуробай болон аны кыскы эфирге көрсө кадылар.